yoğun ısrarınız üzerine artık başlıyoruz. Bursa'da başladığımız robot süpürge seferberliğine tüm Türkiye ile devam ediyoruz. Kargo anlaşmalarımızı yaptık. Ücretsiz olarak kargo alımlarımız başladı. Arızalı robot süpürgelerinizi ücretsiz bir şekilde kargoya veriyorsunuz. Ürünler elimize ulaştığında masraflarını ve arıza tespitlerini size iletiyoruz. Onaylar iseniz ürün yapılıp ücretsiz olarak tarafınıza kargolanıyor. Onaylamaz iseniz yine ücretsiz kargo ile tarafınıza gönderiliyor. Hiçbir şekilde arıza tespiti, kargo parası ödemiyorsunuz. Bize aşağıdaki WhatsApp hattımızdan yazarak veya arayarak ulaşabilirsiniz. İlginize şimdiden teşekkürler.